Hola, mi nombre es Jocelyn Ivette Triviño Rodríguez, pertenezco a la Universidad Estatal de Milagro y hoy les voy a hablar sobre el examen físico, los focos de auscultación cardiovascular y pulmonar y los tipos de pulso. Una de las cosas fundamentales que debes saber para realizar un buen examen físico es conocer las técnicas de exploración, que son inspección, palpación, percusión y auscultación. Pero primero que nada vamos a recordar la importancia del lavado de manos. Es muy importante el lavado de manos antes del contacto con la persona, antes de realizar una tarea aséptica, después de un riesgo de exposición a líquidos corporales, también después de tocar al paciente, objeto inmediato al paciente. Con la ayuda del codo o con la misma toalla que nos secamos, procedemos a cerrar la llave. Focos de auscultación cardiovascular. Se distinguen de 4 focos de auscultación cardíaca, cuyos puntos centrales son los siguientes. Quinto espacio intercostal izquierdo, línea medio clavicular, se encuentra la punta del corazón. Foco de auscultación de la válvula mitral. Quinto o cuarto espacio intercostal derecho, junto al borde external, se encuentra el foco de auscultación de la válvula tricúspide. En el segundo espacio intercostal izquierdo, junto al borde external, se encuentra el foco de auscultación pulmonar. En el segundo espacio intercostal derecho, junto al borde external, se encuentra el foco de auscultación de la válvula aórtica. Focos de auscultación pulmonar. Mediante un estetoscopio se puede escuchar los ruidos normales, disminución o ausencia de ruidos y ruidos anormales. Vamos a auscultar. Vértice del pulmón derecho e izquierdo, lóbulo superior del pulmón derecho, izquierdo, lóbulo medio del pulmón derecho, izquierdo, y lóbulo inferior del pulmón derecho, izquierdo. Ahora la parte posterior. Vértice del pulmón izquierdo, derecho, lóbulo superior del pulmón izquierdo, derecho, lóbulo inferior del pulmón izquierdo y derecho. Pulso temporal. Se palpa sobre el área de la sien en la zona temporal delante del pabellón. Pulso carotídeo. Se palpa sobre la parte anterior del músculo esternocleidomastoideo a la altura del tráqueo. Pulso axilar. Se palpa en la línea medioaxilar subyacente al húmero con el brazo en rotación externa. Pulso braquial. Se palpa en el hueco anterior del codo, en la cara interna del bíceps, con el antebrazo ligeramente flexionado. Pulso radial. Se palpa en la cara interna de la muñeca, es donde solemos tomar el pulso. Pulso cubital.
Se palpa en la parte externa de la muñeca donde solemos tomar el pulso. Pulso femoral. Se explora en la ingle a la altura de la parte inferior del ligamento ingual en la zona triangular de la escarpa. Pulso popliteo. Se explora en la zona del hueco popliteo en la parte medial y normalmente con la rodilla flexionada a 30 grados o en decúbito prono. Pulso tibial posterior. Se palpa en el tobillo a nivel de la zona posterior del malleolo externo. Pulso pedio. Se explora la arteria pedia. Se palpa a nivel de la cara dorsal del pie entre los tendones externos del primer y segundo dedo. Frecuentemente puede palparse entre el segundo y el tercer dedo. Bueno, eso es todo por hoy. Muchas gracias.